Sirman mon konnen ou pa ankor oubliye ki ti pase Sanmdi pase lo La Digue. Byensir, listwar ti ganny ekri pour sports Sesel. Kot la, nazer Felicity ti fer sa parkour ant La Digue ek Praslin ale retour. Byensir sa i en lafyerte pour li personnelman, pour son fanmir e pour Sesel an zeneral. E zisteman ozordi dan progranm nou akeyir Felicity avek nou. Felicity, bonswar e byenveni. Hello, thank you. Pour konmanse, en pti pe mannyer lekor i ete? Lekor i ok, fizikman, mantalman mon ok, mon pe train la. Mon fer bokou recovery avek mon medic, Gracie. Yeah, so mon ok. E Felicity, anmenn nou Vandredi swar, lavey avan ou ti pran sa challenge, ti fer sa challenge, en pti pe, ki mannyer ou ti ete mantalman, ou lekor ou menm, konmsi eski ou ti annan sa leksitasyon, ou ti dormi byen, mannyer ti ete, ti pase pour ou? Yeah, byensir, mon ti vreman eksite, mon ti pe look forward. Yeah, mantalman, I mean, tou keksoz ti ok. Mon dormi byen aswar ki normalman i drol, akoz normalman avek en levennman mon vreman strese, selman, yeah, tou keksoz ti ok. E Sanmdi li menm, zour challenge, ou'n ariv Anse Kalis ver 6 er mwen 5 koumsa. E letan ou'n arive, byensir, ti annan bonpe digwa la, e apre avan ler ou'n sot dan delo, nou vwar ou pour dir ou'n pran en pti letan avek ou fanmir, ou manman avek ou ser, dan marye, tou sa, en pti pe, ki ti santiman la? I mean, pour mwan, ti sa granmaten, mon ti pe zis sey focus lo sa naze. Mon konmans ganny en pti pe per, selman ler mon war tou sa dimoun in donn mwan sa sipor ki mon ti bezwen moralman, so I was really happy. E ki ti en pti pe ou santiman la, sa premye santiman letan ou sot dan delo, eski petet ou pa ti dout ou lekor, pe dir, parey nou pe dir, have second thought, mon pa pou fer sa, mon aret la menm? Non, zanmen mon ti annan second thoughts or menm bann dout. Mon ti konnen mon ti kapab fini. So it was all good. It's just mon ti pe vreman focus lo mon strategy ki mannyer mon ti pou naz sa kours. E apepre, si nou kapab dir koumsa, apepre 800 met dan sa parkour la. Mon pa konnen letan ou pe naze, byensir, ou lev latet, ou vwar Praslin byen lwen laba devan ou, eski petet ou pa'n dekouraze konmsi ou pou dir, be, i reste ankor bokou pour mon ale, mon pou fini, kwa? Non, zanmen konmsi mon dekouraze. Actually, on the way there, ti pli fasil. Ti napa kouran, lanmer ti kalm. Selman, parey mon dir avan, ler ou pe fer keksoz pour en bon koz, parey lasante mantal, i fasil pour ou fer okenn keksoz. So, yeah, zanmen mon ti annan dout, oubyen zanmen mon ganny dekouraze par sa distans. E letan ou ti'n ariv Praslin, ou pa krwar pour dir ti'n ase, ou'n complete sa premye leg, konmsi ou pa krwar ti'n ase, prezan ou bezwen retourn ankor La Digue? Non, I mean, mon ti pe en pe fatige, selman, konmsi ler ou'n ariv lanmwatye, ou kapab kontinyen ale, ou konnen, i pa en gran distans ki reste, ou fini fer lanmwatye. So, yeah, I mean, ler mon ariv Praslin, mon team ti la avek mwan, byensir. Epi mon war bann dimoun Praslin ki'n vin donn zot sipor. In ankor, in donn mwan sa lafors ki mon ti bezwen pour mwan fini sa lakours, yeah. Be, lekel ou pou dir ti bout pli difisil, pour sorti La Digue pour al Praslin oubyen Praslin pour retourn La Digue? Praslin pour al La Digue, byensir, akoz kouran ti pli for, divan en sel kou in sanze, ti bokou pli for ler mon ti pe antre Praslin. So, pour sa premye 1 erdtan edmi, sorti Praslin ti vreman, vreman difisil, ziska ler nou ti pe konmans antre La Digue, kouran ti for, divan ti for, yeah, toultan mon ti pe konmsi respire. En gran vag ti vini, tap mwan dan mon figir, so it was really hard to breathe. Selman mon, lo premye bout, mon konserv mon lazanm, mon lipye. Selman sorti Praslin, mon ti konnen kouran ti pou for, so mon ti bezwen servi mon lazanm. So, mon ti annan en bon strategy pour sa lakours, and I'm glad it worked. I pa'n pas okenn lafreyer avek ou, parey nou pe dir, bokou reken, bann keksoz koumsa, konmsi in pas avek ou sa bann lespri koumsa? Wi, avan, I mean, dan bann semenn avan sa lakours menm, actually, zour avan, selman ler mon antre dan delo, mon santi mon vreman konfortab. Mon pa ni konmsi pans lo tou sa bann reken anything like that. So, I don't know, zis konmsi mon'n bliy tou keksoz, mon'n focus lo sa naze, yeah. E letan ou pe rantre dan lapas La Digue, byensir, letan ou pe al terminen, pe antre La Digue, bato, Cat Cocos pe fer pour li, dimoun ater lo lans pe fer sa ki pour li. Ki ti ou santiman la? Mon ti vreman soke, mon pa'n ekspekte tou sa kantite dimoun vin donn zot siport. Selman, yeah, pour mwan ti, it was a good feeling, konmsi pour mwan war ki en koz parey lasante mantal, en levennman koumsa in anmenn tou dimoun ansanm. Tou dimoun ti vreman kontan, vreman pozitiv e i donn mwan konmsi konfidans dan tou dimoun Seselwa, akoz ler konmsi nou annan en common cause, nou tou nou vin ansanm, nou tou nou met tou nou diferans akote, and we just support each other. So, pour mwan ti vreman enportan, and it was really nice. E zisteman, pa'n fer resorti, pa'n fer sa pour ou, ou'n fer sa pour lasante mantal. En pti pe, ki ou'n kapab retire ladan, si ou le, si mon kapab met li koumsa, an term benefis ki in aport ou? Pour mwan, mon zis kontan ki mon'n kapab, konmsi, zwe mon rol dan lasosyete, donn, give back, e osi pour tou dimoun ki'n ed mwan dan lepase. E osi avek sa proze lasante mantal, konmsi extending psychosocial services through e-counselling and telephone services, tou dimoun pou kapab benefisye, pa zis bann dimoun Mahé, me osi Praslin ek La Digue kot psychosocial services i vreman limite oubyen napa konpletman. So, mon vreman kontan ki mon'n kapab, konmsi, enkli tou dimoun, en proze ki pou benefis tou dimoun. E zisteman, eski petet ou annan en lide la, konbyen, en sonm, konbyen zot in kapab anmase? Nou war tou bann statements ki antre avek labank. Selman i annan ankor 2 zour ki reste ki sa bann kont labank i reste ouver. Selman, yeah, apre sa, apre le 30 Avril, nou pou reveal konbyen larzan nou'n kapab anmase, and I'm really excited, yeah, to do that. Ebyen, vwala, nou ti pe koz avek Felicity Passon lo son parkour ki'n fer Sanmdi pase. E zisteman, Felicity, pour nou terminen, eski petet i annan okenn pti mo ou ti a kontan dir? Mon zis dir ankor en gran mersi pour tou dimoun ki'n fer zot donasyon, zot kontribisyon, tou bann sponsors. Wi, tou dimoun ki zis ede dan en fason oubyen lot, menm si ti bann sponsors pour sa event, pa neseserman pour sa koz. Selman tou keksoz in add up. Ti en gran sikse, mon kapab dir, e in anmenn en ta dimoun ansanm. So, mon vreman kontan ki mannyer keksoz in ale. So, pour sa, mon dir en gran mersi pour tou dimoun. Thank you. Ankor en lot levennman pour lasarite Sanmdi lo La Digue, byensir, ti sa maraton 21 kilomet, kot la Joel Melanie ti retras en pti pe bann larout lo sa zil, e avek nou osi dan progranm tanto i Msye Melanie. Dabor, Msye Melanie, byenveni dan progranm. Mersi. En pti pe, ki mannyer ti ete sa parkour? Sa parkour vreman enteresan, me ler mon pe gete, malgre mon'n ganny en pti pe rabate avek soley lo dernyen moman, mon krwar ti enteresan, e mon kapab tir bokou leson ladan, petet dan mon laprosen lakours, mon kapab travay lo li e fer sir ki sa menm keksoz petet pa repete. Ler mon pe dir pa repete, petet soley, e kalkil larout ki mon pran avan, ant mon tan ek soley balanse, apre si mon mazin ler osi. Mon krwar i trwa fakter ki pou determinen sa lot lakours mon pou fer lo Praslin le 26 Zen. Nou ti vwar de dimoun ki ti akonpanny ou, sa i veteran Bruno, apre ti osi annan Msye Nicole Gabriel ki ti akote ou. E parey in fer resorti, sa ti en levennman lasarite, pa ti en konpetisyon. Petet ki ti rol sa de dimoun la akote ou? Definitivman, Bruno ti anvi tay akote mwan, e si mon'n kapab persiste osi dan lakours, se ki, ou konnen Bruno i dan bor ou, i toultan i pe pouse, i menm ti en pe pli for ki mwan. E mon krwar in reste avek mwan, i ti anvi fini avek mwan, me selman i ti en bon lakours. E anmenmtan, petet letan mon pe al fer le 26 Praslin, si i annan enn ou de Praslinois ki anvi zwenn mwan, petet kanmenm pa fer 21, me si zot kapab fer en 5 kilomet, akoz pandan de bout, en bout mon pou al Baie Ste Anne, e apre en lot bout mon pou al Grand Anse, zot welcome. Parey pe dir, La Digue en nouvo teren pour ou. Mon konnen i difisil La Digue, plato, soley, montanny e tou sa. Eski ti ariv en letan kot ou ti pe mazin lafatig, konnen mon give up, mon arete, kwa? Sa mwan letan mon taye, mon pa tro mazin la, me selman parler ou santi ou lipye en pe lour, ou bezwen ralanti en pti git, apre ou repran ou menm. E apre en keksoz osi ki petet ki mon pa'n kalkile, ler ou pe tay ek delo, i en pti pe en lot pwen ankor, ou pe lager ek soley, me pour Praslin, mon krwar mon pou fer li en lot kalite fason. Mon kapab rod en dimoun ki anmenn delo, bann lezot keksoz, e mon santi mwan en pe pli lib. Donk, ou pou dir ki ou'n reisi la dan sa premye bout ou misyon la? Mon pou dir mon'n reisi, apre en keksoz ki mon war sa premye bout in anmennen, mon krwar sa aktivite Felicity Passion, Felicity. Mon krwar in donn en pti pe plis laklerte lo sa proze Tay pour en Bonn Koz, mon'n ganny en pe, bon pe vizibilite. E mon krwar mon build lo la, e mon fini, mon war ki Praslin osi, it's something ki mon pou kapab fer li, me selman mon konnen annan serten preparasyon, par egzanp, montanny, mon bezwen entegre en pe plis sa voyaz, akoz dan sa enn premye, mon pa'n fer okenn travay dan montanny, mon krwar sa enn, si mon anvi fer en bon lakours, mon pou bezwen travay en pe plis dan montanny, e apre build en pe plis lendirans. Mon krwar sa de fakter ki pou kapab ed mwan pour sa enn Praslin. Pe tay pour kat lasosyasyon, en, kat lorganizasyon lasarite, parey nou pe dir. Zis koz en pti pe lo sa bann lasosyasyon, fer nou konnen lekel zot. OK. Premye annan sa enn Unique Foundation ki pour lo Praslin. Mon krwar en lasosyasyon ki pe travay avek bann marmay. Mon konnen ladan zot fer diferan keksoz avek bann marmay, bann valer. Konmsi pour elev en pti pe bann marmay, nou tann pour tir zot en pti pe dan bann zafer antisosyal, mon krwar zot pe fer sa. E zot ti anvi fer en sant zot, me selman mon dir zot, me selman dan sa kot nou ete la, zot a ganny, si zot tap laport, zot a ganny serten keksoz, me selman zot pou bezwen mobiliz ankor apre pour kapab fer. Apre annan Stroke Foundation, mon krwar Stroke Foundation, mon krwar nou tou nou konn sa, latak leker, latak laservel, i en keksoz ki vin en pe a swiv, mon krwar zot osi zot pe siport mwan, e mon dir zot mersi, anefe zot ti lo La Digue pour donn mwan en pe sipor. E apre mon annan bann dimoun, bann andikape, mon krwar bann andikape, vre parler nou tant pour kit zot en pe deryer, e zot osi mon pe fer sa proze pour zot. Apre annan bann dimoun ki pa war kler, apre zot, i annan bann ki pa war kler net, e apre bann dimoun ki pa tro war kler. Mon pe target sa kat lasosyasyon. E zisteman, ti'n met en target 500 000 roupi, ziska prezan la mannyer ou ete avek ou target? Non, non. Ler mon pe dir 500 000, dan mon de taye ki mon'n fer avan pour otizm avek pour lasosyasyon kanser, an tou mon'n anmas 436. Konmsi la dan sa dernyen taye, well, target ki petet pour mwan ganny mon 500 000, fodre mwan, sa kat lasosyasyon ansanm, mon kapab ganny zot, mon krwar 76 000 apepre. E ler mon tonbe, mon krwar i tonm apepre 16 000 roupi sakenn, OK, sak lasosyasyon. E mon krwar si bann dimoun i donnen, zot donnen, mon krwar nou a kapab fer li akoz sa i mon dernyen proze, i mon dernyen proze ki mon pe fer dan bonn koz, en. Li pou fini, pou fini. Selman, letan Vitana mon pe gete respond ki bann dimoun pe donnen, sirtou lo Facebook, medya sosyal, pe ankouraz ou, pe donn ou, konmsi demann ou go for another, ankor en lot. Me tre probab, mon annan serten lide, serten keksoz, me selman i pa pour proze pour en bonn koz, me petet sa enn mon pou fer li pour Sesel. Ou pa le leak en pti gin kwa sa proze? I pour en proze, e mon ankor pe travay lo son bann sa, i en lide ki pa tro dimoun pa ankor konnen, petet letan mon a konnen konman sa lo la, apre mon kapab, e petet i kapab annan en kolaborasyon serten group osi, zot fer serten keksoz. E mwan parey mon labitid, mon pou fer mon 21 kilomet. Sa i pour mwan, e zot, lezot i kapab fer. Run for a Good Cause 2018 ti komanse, en? En pti pe, mannyer ou pou dekrir mannyer in ete la pandan sa dernyen 3 an? Ler mon fer premye 2019, mon konmans, mon dir, OK, mon a konmans start bann landrwa kote mon kapab rod en pe sponsor. Mon ekrir bann let, mon krwar premye 10 let ki mon gannyen, negativ. Me negativ, annan senk keksoz mon ti tire dan bann negativite. Me selman zot ti dir mwan, zot napa larzan pour sponsor, me selman zot rekonnet sa ki mon pe fer e zot bon kouraz ki mon pe fer. Konmsi mwan, mon take sa on board, be apre, in konmanse, in konmanse, in konmanse, in vini, ler mon fer pour lasosyasyon kanser, apre, mon war ti vreman enteresan e dimoun ti'n kontribye. Menm endividi, zis sa, well, tou dimoun, tou sponsor, mon war li enportan. Donn mwan 25 roupi, donn mwan 10 roupi. Sa, mwan, mon krwar sa zes ki enportan. Byen, menm en endividi ti fer en donasyon 20 000 roupi. E mon krwar ti annan enn son fanmir ki ti mor avek kanser. En lot biznes kot li, son propriyete, son madanm ti mor kanser. Mon pe dir ou dan biznes, 25 000 roupi. Konmsi montre ou. E apre, ki'n fer mwan pous mwan pour al mon trwazyenm, fer en gran final, se the biggest, sa 25 000 ti sorti lo zil Praslin. Lo zil Praslin, e menm lo La Digue, bann in kontribye, se menm sa ki'n fer mwan pous mwan, mon dir, be ok, go, al laba. Tay pour zot, zot a vwar petet, zot in tann mon tay zis Mahé, akoz bann dimoun zil, toultan i dir ou tou keksoz Mahé. Mon dir, ok, mon tay en pti kou lo zot zil, i ava tonm byen pour zot. Le 29 out, e mon krwar sa bann ki pe swiv mwan, zot war mon pe servi en nimero 89. Desi, tou dimoun pe demann sa nimero, me petet le 26 mon reveal sa nimero. Akoz mon pe servi sa nimero 89 pour mon tay ladan. Ki bann fason ki bann dimoun i kapab fer zot kontribisyon, zot donasyon, eski i annan en kont labank, ki mannyer dimoun i kapab fer sa? Zeneralman, zot kapab kontakte sa bann lasosyasyon. Selman la, malerezman, mon napa nimero, apre mon kapab fer ou ganny, si ou kapab met sa bann lasosyasyon, zot. E petet zot si annan ki krwar, i kapab kontak Clémence 71 43 59. Si zot anvi donn sa bann lasosyasyon, zot dir mwan, Msye Melani, mon annan sa pour lasosyasyon dizable, si ou kapab donnen, akoz mwan, dan mon prensip, si annan, mannyer mon kapab dir sa, dimoun i bezwen rann kont, ok? Mon dir, tou sa bann lasosyasyon, sak bann larzan ki bann dimoun i donn zot, mon krwar i enportan ki donn bann dimoun en resi. Dimoun en resi. Akoz sa mon ti fer dan mon de proze, tou bann dimoun ki ti kontribye, mon ti donn zot en resi, apre zot konnen zot larzan in kapab, in kote sa kont in ale. Donk, Msye Melani, mon dir ou mersi bokou. Avan nou terminen, petet ti annan okenn ti keksoz ti le azoute? Petet ti keksoz mon kapab azoute, se ki mersi, mon dir en gran mersi a bann dimoun ki'n ankor pe donn mwan sa kouraz, pe siport mwan pour mon kapab fer sa proze. Zot konnen ki mwan, ler mon met mon lekor, mon dir mon pou fer en proze, mon fer sir mon fer sa proze, e apre bann dimoun i sa. E apre, pour fini, par egzanp, mon pe dir, mon ti a voudre felisite Passion, felisite. Mon krwar sa ki'n fer enpekab, konmdir Franse. E mon ti a voudre bann zenn, mon ti a voudre bann zenn kapab ganny enspire par sa, pour gete ki mannyer zot kapab fer aktivite. E apre, en keksoz mon ti a voudre dir bann dimoun, konmsi sa ki mon pe fer i pirman lasarite. I napa nanryen konmsi letan mon fini fer sa pour war Msye Melani, en dimoun par la otour. Non, non, mwan zis mon pe fer sa pour lasarite, e a bann dimoun zot a kapab ganny sa. E mwan, kantmenm serten dimoun pe konmans koze, ou konnen, ou en role model, ou lot, lot, lot. Mon apresye bann kalite keksoz, apresyasyon ki zot pe donn mwan. Selman mwan, mon konnen dan fon mon leker, mon zis fer sa pour en bonn koz. Donk, vwala, nou a dir mersi Msye Melani pour vin avek nou dan progranm ozordi. Sirman, legzanp i la devan nou la pour dir, letan ou determinen, letan ou anvi fer keksoz dan lavi, napa nanryen ki pou anpes ou. Nou pran legzanp lo Felicity avek Msye Melani. Ankor enn fwa, nou dir zot gro felisitasyon pour zot lakonplisman Sanmdi pase. E pour ou dan lakour ki'n swiv progranm ozordi, mon a dir ou mersi pour swiv.